Srida FM bersama Srida FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Pendengar Srida FM, wénten ring posisi nomor kalih, tembang saking Eka Jaya featuring Ayu Saraswati, Astungkara Ada Jalan. Astungkara pasti. Lan pastika pendengar Srida FM penasaran, nggih, sapa sira ké sané wénten ring posisi nomor satu. Inggih, sadurungé katur puniki sané wénten ring posisi nomor satu, pendengar Srida FM. Pacang aturang titiang sané sampun prasida ngranjing ring posisi nomor 10 wénten tembang Yudi Kresna featuring Agustin, Kantong Bolong. Posisi nomor sia, tembang saking Gus Jodi, Pancoran Tatakan Batu. Nglantur ring posisi nomor kutus, pendengar Srida FM, tembang saking Ocha Putri, Kangguang Tiang. Nglantur wénten ring posisi nomor pitu, wénten tembang saking Mahendra, Tondén Sacrai. Nglantur ring posisi nomor enam, saking Tri Puspa, Spanduk Misi Tali. Ring posisi nomor lima, tembang saking Ray Penny, Playboy Kapok. Nglantur ring posisi nomor empat, tembang saking Budi Arsa, judulnyané Puisi. Posisi nomor tiga, wénten tembang saking Widi Widiana, Utung-Utung. Lan posisi nomor kalih, inggih puniki tembang druéné, inggih Eka Jaya featuring Ayu Saraswati, Astungkara Ada Jalan. Kuat lan sabar. Jalanin makejang sakancan. Inggih pendengar Srida FM, suksma aturang titiang sané sampun satia nyarengin saking nuni ngantos mangkin ring acara Rat Runtutan Tembang Bali. Langsung kémanten pendengar Srida FM, pinaka panguntat acara ring acara Rat Runtutan Tembang Bali puniki, langsung aturang titiang ring posisi nomor siki. Wénten tembang saking Senior, Buaya di Kadali. Lan pastika malih jebos malih siki jam ngantos galah sia semeng, pacang kalanturang antuk tembang-tembang Bali anak-anak. Inggih langsung kémanten puniki sané wénten ring posisi nomor satu. Saking Senior, Buaya di Kadali. Runtutan nomor siki.